وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ بسم الله الرحمن الرحيم اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده Esselamu aleykum ve rahmetullah, qıymetli seyircilerimiz! Keçken körüşüvimizde ana-babalarğa sayğı ve itibar mevzusında subetimizni başlağan edik. Şu mevzumıznı devam eterek, bugünki körüşüvimizde eñ evelâ analarğa Allahu Tealâ dininde berilgen yerni añlatmağa ister edik. O yer kerçekten de çoq müimdir. Ana aqqı, anağa berilgen derece, analarğa yazılğan savap pek büyüktir. Bir adam Peyğamberimizge kelip, İnsanlarnıñ arasında kimge qarşı eñ yahşı davranmaq kerekim? dep soray. Anañadır, dey Peyğamberimiz. Ya ondan soñ kimge? dep soray adam. Peyğamberimiz kene de, Anañadır, dep buyura. Adam bir daa, Ya ondan soñ kimge? dep soray. Peyğamberimiz kene, Anañadır, dey. Adam, Ya soñ kimge? dep bir daa sorğanda, Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm, Ondan soñ babañadır, dep cevap berdi. Bu hadis bizge köstere ki, dünyada yaşağan episi adamlar içinde analarımıznıñ sayğımızğa, sevgimizge, güzel davranuvımızğa, eyilik yapmamızğa, itibarımızğa eñ büyük aqları bar. Evlâtları tarafından yahşılıq körmege analarnıñ aqqı babalarnıñ aqqından da büyüktir. Babalarnıñ öz balalarına qarşı aqları pek büyük, amma analarnıñ aqqı üç qat ziyadedir. Ne içün şay? Çünki anañ saña yapqan eyilikni kimse yapamaz. Apay kişi zayıf olur, taqatı az olur. Şu anañ zayıf apay kişi olıp seni öz qarnında doquz ay çekişe-çekişe taşıdı. Ondan soñ seni çekişe-çekişe doğurdı. Soñra zorluqlar çekip seni emizdi. Bizim merhametli Rabbimiz Öz kitabı Quranda dey ki, Ve vassaynel insane bivalideyhi hamalethu ummuhu kurha ve vada'athu kurha ve hamluhu ve fisaluhu selasune şehra. Biz insanğa ana-babasına qarşı yahşı davranmağa, eyilik yapmağa emir ettik. Anası onı nice ağırlıqlarğa ve zayıflıqqa dayanıp, qatlanıp, qarnında taşıdı ve nice ağırlıqlarğa dayanıp onı doğurdı. Onıñ ana qarnında taşıması ve sütten kesilmesi 30 ay devam etti. Bu mübarek ayette añlatılğanına köre, analar bu bir-birinden ağır olğan episi devirlerden keçmege mecbur olalar. Qarnına aqayınıñ tamçısı tüşken ve yükke qalğanınen ana nice-nice zorluqlar çekip başlay. Yüküniñ ilk aylarında bir türlü meşaqat, soñki aylarında ise başqa türlü meşaqatqa rastkele. Ondan soñra doğuruv, loqsa oluv çekişüvleri başlay. Bala doğurğanda ya sağ qalır, ya öle, hayat ve ölüm arasında qala. Bala doğğan soñ ana içün onı emizme deviri başlay, o da zor, taqatını alğan bir devirdir. Ondan soñ ana-baba, ana babanen beraber balağa terbiye berüvde, onı asramasında, büyütmesinde iştirak ete. Bu şeylerni anañ, özüni ahvalını tüşünmeyip, seniñ içün yaptı. Özüniñ hastalıqlarına qulaq asmayıp, yorulğanını, aç olğanını unutıp, ep seni östürmege, büyütmege, qorçalamağa tırıştı. Ve o yapqanları içün kimseden ücret, mukâfat, para tölenmesini soramadı. Alla Teala onı öyle yarattı ki, seni sevgeni içün, seni pek acığanı içün saña ep eyilik yapmağa ıntıla. Ana degen adam bütün ömüri toqtamazdan balalarını qayğıra, olarnıñ qasevetini çeke, hasta olsalar olarnı baqa, başlarına bir belâ-musibet tüşse raatsız ola. Kiçkene olğanıñda tübüñi bulaştıra ediñ. Anañ iç te iğrenmeyip, iç te ciyrenmeyip seni yuva edi. Pis qoqularğa ve çirkin körüngen şeylerge qulaq asmayıp seni ve seniñ urbañı temiz-pak tuta edi. Balam yuqlasın dep yuqusız qala edi. Balam bahtlı olsun özü zorluqlar ve zametler çeke edi. Balam raat olsun dep özü raatsız qala edi. Bütün tüşünceleri, bütün qasevetleri sennen bağlı edi. Balasını öskenini, büyügenini, yahşı adam olğanını bekley edi, o eñ büyük arzusı edi. Sen yaramay olsañ, o da yaramay ola. Sen bahtlı olsañ, o da bahtlı ola. Ah, ana yüregi degen şey, oña oşağan şey barmı? Ne acayip, ne büyük bir şey ana yüregi! Ana yüregi iç aldatmaz, iç yañılmaz. Allah Teala ana yüregine balası ne alda olğanını duydura. Subhanallah! Ana yüregi oña evlâdı sıqıntıda olğanını duydura. Ana, ana yüregi aldatmay. Ana yüregi yañılmay. Bir zamanda bir adam omuzına anasını oturtıp, Kâbeni aylanğan eken. Siz, değerli seyirciler, biledirsiñiz, Alla içün yapılğan ibadetlerniñ birisi bu Kâbe şerifiniñ yedi kere aylanmaqtır. Bu ibadetke tavaf derler. Kâbe ise dünya üzerinde yekâne Allahqa tabınmaq içün qurulğan ilk evdir, ilk mescittir. Ne de olsa, bu adam arqasında anasını taşıp Kâbeni yedi kere aylanğan soñ, İbn Abbas degen adamnıñ yanına bara da, Ey, İbn Abbas, bu işni yapıp, anama olğan borcumnı qaytarğandırım. Aqqı elâl olğandır, ne dersiñ? dey. İbn Abbas oña ne dedi, bilesiñizmi? Başta İbn Abbas kim? İbn Abbas bu Peyğamberimizniñ Abbas degen emcesiniñ oğlu. İbn Abbas Peyğamberimizniñ namlı sahabelerinden birisi. Dinini, Quranı ve Sünneti temelli, terenden bilgeni içün oña Qurannıñ tercümanı, yani Qurannıñ manalarını añlatıcı, dey ediler. Ne ise, İbn Abbas şu adamğa nasıl cevap berdi, bilesiñizmi? Anamı arqama oturtıp Kâbe çevresine aylandırğanım içün anamnıñ aqqı ödelgendir, degen adamğa İbn Abbas ne dedi? Dedi ki, sen oña loqsa olğan arada çekken ağrılardan bir danesini bile aqqını beramadıñ. Ah, analarnıñ aqqı ne büyüktir! Peyğamberimizniñ Hüseyin degen torunınıñ Ali degen oğlu olğan. O Ali musulmanlar içinde pek namlı, pek sayğılı, şanı büyük olğan adam edi. Bir kere adamlar oña, Ey, Ali, sen o qadar dürüst, dindar, yahşı adamsıñ. Velâkin, ne içün anañnen bir sofrağa oturıp aş aşamaysıñ? degenler. Ali ibn Hüseyin olarğa şöyle degen, Men anamnıñ közü tüşken, közüne yahşı körüngen bir loqmanı bilmeyip, duymayıp, ondan ögüne alıp aşarım da, öyle etip anamnı ıncıtırım dep qorqam. Onıñ içün anamnen beraber oturıp aş aşamayım. Ecdatlarımız ne qadar taqvalı, ne qadar dürüst adamlar olğan. Allahtan ne qadar qorqa ediler. Ecdatlarımızdan daa biri, Hayve ibn Şureyh degen adam, musulman imamlarından, İslâm dinini temelli bilgen ulemalardan biri edi. Oña din bilgilerini almaq içün, suallerine cevap almaq içün pek çoq adam kele edi. Adamlar kele ediler, onıñ çevresine otura ediler ve o imam olarğa din derslerini bere edi. Amma bazılarda ne ola bilesiñizmi? Bazılarda öyle ola edi ki, o adamlarnı ögretmek içün dersini başlağan soñ, anası oña qıçırıp, Ey, heyva, tur da, barıp tavuçıqlarğa arpa ber, dey eken. Anasınıñ aytqanlarını eşitip, bu büyük, namlı imam dersini toqtatıp, turıp tavuqlarğa arpa sepip kele eken. Ve böyle etip anasınıñ sözüni tutıp, onıñ emrini yerine ketire edi. Ana, dinni, İslâmnı ne olğanını bilgen adamlar özlerini öyle alıp baralar. Bizler de olarğa tek arançıq bile oşasaq, bek yahşı olur edi. Analarnıñ aqqı öyle ola eken. Olarğa sayğı köstermek, eller üstünde tutmaq, olarnı ıncıtacaq bir söz aytmamaq ve olarnıñ yüreklerine qasevet qoyğan iş yapmamaq. Analarnıñ yeri pek büyük, amma babalarımıznı da unutmayıq. Olarnıñ aqları da çoq büyüktir. Olarğa olğan borcumız pek balabandır. Seni ve ağa-qardaşlarıñnı yetiştirmek içün nice-nice şeylerge dayandı. Ağır işlerde çalıştı, zorluqlarğa rastkeldi, sıcaq-suvuq demey işlep yurdi, ev qurdı, balalarım aman-esen olsun, bahtlı olsun dep çoq meşaqatlarnı başından keçirdi. Balam yoqsuzlıq körmesin, ıncınmasın, çekişmesin dep ucuz aş aşay edi, ucuz ve qaba urba kiye edi. Nice-nice acı sözler eşitti, bar bu işni yap, ya da şu işni yap degen laflarnı eşite edi. Borcqa aqça alıp aşalana edi. Episi bu şeylerge balaları içün dayandı, çıdap oturdı. İhtimal seniñ haberiñ de olmağandır. Yuqlay ediñ, aşay ediñ, sekirip oynap yüre ediñ, babañ çekken zorluqlar aqlıña bile kelmegendir. Ebu Hureyra degen Peyğamberimizniñ başqa bir sahabesi bir kün yolda eki kitip oturğan adamnı köre eken. Eki dane adam kitip otura eken. Biri ögde kite, biri artta. Ögdeki soyundan, Bu artıñdaki adam kim? dep soray. O menim babam, dep cevaplana erif. Babañ olsa, saqın onı adını aytıp çağırma ve o oturmağance ondan ögüne qurunıp oturma. Yolda kitkende de onıñ ögüne, onıñ ögüne çıqma, dey Ebu Hureyra. Baqıñız, baqıñız, babaña babaçığım, babam deyceksiñ. Onıñ adını aytmaycaqsıñ. Onı çağırğanda, ey, Amet, ey, Memet demeyceksiñ. Andan soñ, yolda kitkende babañnıñ ögüne çıqma. Yalıñız yolda babaña keder çalacaq bir şeyni körseñ, taşmı, ağaçmı, o vaqıt ögüne çıqıp, yolundan o şeyni almaq kereksiñ. Sayğılı dostlarım, ana-babanı ıncıtmaq, olarğa sayğısızlıq köstermek, olarnı baqmamaq ve olarğa yardımda bulunmamaq, bu büyük bir günahtır. Anasına, babasına sayğısız adam cezasını endi ölmezden ögüne bu dünyada köre eken. Ölgen soñ da o bir tarafta da, o bir dünyada da cezasını alacaq, azabını çekecek. Ana-babağa zulum yapsañ, boynuñda borcuñ olıp qala. Borc olıp qala. Onı ille ödeyceksiñ, yani Allahtan ceza köreceksiñ. Ahiretteki cezadan ğayrı bu dünyada da esapqa çekileceksiñ. Allah er şeyni köre ve er şeyni eşite. Allah bir şeyni unutmay. Saqın ağızıñdan anaña, babaña, anaña, babaña doğru bir yaramay söz eşitilmesin. Eliñden olarğa qarşı bir yaramay iş çıqmasın. İlle olar qart olsalar. Bilesiñiz ki, insan qartayğan soñ öz-özüni qorçalap olamay, zayıf, bala kibi olıp qala. Özüni baqamay. Saqın olarğa accı bir laf söyleme. Uf! bile deme. Peyğamberimiz dedi ki, Al-kebairu al-işraku billah ve uququl valideyn ve qatlun nefs vel yeminul gamus. Günahlarnıñ eñ büyügi, Allahqa ortaq qoşmaq, yani Allahtan başqa birevge daa tabınmaq, sığınmaq, anağa, babağa sayğısızlıq köstermek, insan öldürmek ve birevniñ malını tutıp almaq içün yalandan yemin etmektir. Bir de bir adam ana-babasınen arasını bozsa, Allah onıñ ecelini yaqınlaştıra, ömrüni qısqarta, ölümni tez bere eken. Ne içün? Tez-tez onı o bir dünyada azapqa oğratmaq içün. Amma anasına-babasına itibarlı, sayğılı olğan, anasını-babasını yahşı baqqan adamğa Allah ömrüni uzata eken, daa çoq yahşı işler yapıp yetiştirsin dep. Anañdan-babañdan yaramay dua almaqtan, qarğış almaqtan saqınmaq kereksiñ. Çünki ana-baba duası, aytqanımız kibi, red olunmay, qabul olunmay. Peyğamberimiz dedi ki, Salâsu da'avat mustacabat. Salâsu da'avat mustacabat, lâ şekke fîhinne. Da'vetul validu ala veledi ve da'vetul musafir ve da'vetul mazlum. Üç adamnıñ duası, duasını Allah qabul eter. Balasına qarşı dua etken ana-babanıñ duasını, bu bir, yolcunıñ duasını, bu eki, ve aqsız yerde zulum çekken adamnıñ duasını, bu üç. Anasına, babasına qarşı yaramay davranğan insan cennetke qoyulmaz. Sayğılı dindaşlarım! Ana-baba içün böyle sözler eşitken soñ er birimiz öz-özüne baqsın, özüni közden keçirsin, Ya men anama-babama qarşı nasıl davranam, nasıl bir evlât ekenim? Olarğa qarşı yaramay davranğan, olarnı aşalağan, itibar etmegen, yardımda bulunmağan, üstlerine qıçırğan bir evlât olsañ, tez-tez bu şeylerden vazgeçip, peşmanğa kel de ve Allahtan afu sora, bağış sora, tövbe-istiğfar et. Anañdan ve babañdan elâllıq sora ve olarğa qoluñdan kelgen bütün eyiliklerni yapmağa başla. Ölgen olsalar eger, olar içün Allahtan rahmet ve cennet sora, günahlarına bağış sora. Amma anaña-babaña yahşılıq etip oturğan evlâtlardan olsañ, Allahqa şükür et. Allahqa şükür etip öyle yapmağa devam et. Ana-babañ sağ olğanda fırsattan faydalan ve özüñe cennet qazan, çünki olar, ana-baba, cennetniñ bir qapısıdır. İmamlarımızdan, ecdatlarımızdan bir danesi anasını cıyğan soñ, öldi, cıyğan soñ, pek yanıp ağlağan eken. Adamlar ondan, Tap o qadar ne içün yanıqlaysıñ? Ne içün ağlaysıñ? dep sorağanda, Ya ögümdeki cennetniñ bir qapısı qapatılıp qoyuldı da, nasıl ağlamayım? degen. Ey, Allahım, bizlerni ve ana-babalarımıznı bağışla, olarğa rahmet, merhamet eyle, çünki olar bizlerni kiçkene olğanımızda östürip büyüttiler. Amin.